ʻIa hoku laumālie, fakataha mo e hala, pea fai hoʻo ngāue ʻo hokohoko ʻa. e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui. Ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia koeʻuhi ko au. Hepelū, vahe 12, veesi 16. Veesi ʻuluaki pea mo e ua. ʻAua, ko e meʻa ʻi he kāhui ʻa kimoutolu ʻe haʻau kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē pau. Ko ia, ke tau huhuʻi ʻa e ngaahi fakamamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻua fua ki ai. Pea tau kītaki atu ʻetau lele he fakapuepue kuo talangofua mai kiate kimoutolu. ʻO tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui mo hono fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū, ʻa ia ko e meʻa kuo ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahomaki kiate ia. Ko ia naʻa ne kātaki ʻa e meʻa ʻa e mate kalusefai, naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamāʻi, pea kuo ne nofo hifo foki ʻi he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua ʻeni. Tapu mo e fai tapu ʻo e ʻOtua. Fakatapu atu ki he māmā fakamuimui ʻo e Tapu atu ki he faifekau, kaeʻumaʻā e ongo setuata. Thank you. Eʻa ngaahi meʻa kuli. Ka ko e ivi mālohi ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fou mai ʻi he kakai tui. Ka ko e fakamoʻoni ia ʻoku kaukaua, ko e fakamoʻoni ia ʻoku moʻoni, ko e fakamoʻoni ia ʻoku mālohi. Ko e ʻalu fakataha ʻa e fakamoʻoni mo e tui ʻoku mau fai. ʻOku tefito ʻi heʻemau tui ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tefitoʻi tui ia ʻa e Siasi ʻi he tui ʻa e kau ʻaposetolo. Pea ko e tefitoʻi tui ko ia ʻoku ne langaʻi ai kimautolu ke mau fakamoʻoni. Ko e fakamoʻoni ko ia ʻoku ʻikai ʻuhinga ʻi heʻemau taukei, pea ʻikai ʻuhinga ʻi heʻemau poto, pea ʻikai ʻuhinga heʻemau fakaʻuhinga. Ka mau fakamoʻoni ʻa e ivi ʻo e Laumālie ʻoku ngāue mai ʻia kimautolu, ke fakaeʻa e moʻoni ki he kakai. ʻEiki, tāpuaki mai e kaveinga mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. Ke mau kau ko e kau Kalisitiane kotoa pē. He ko māmani ʻoku fonu he kakai Kalisitiane, pea ʻoku toe fonu he kakai ʻoku ʻikai Kalisitiane. He koeʻuhi ko e māmani kuo ngali kehe he ʻaho ni he mālohi ʻa e fili, pea mo e faingataʻa. Ka ko e tui pē te mau lava ai, ʻa e tui mo e fakakātaki. Ko e mahaku pē ia. ʻOku mau lotu atu ʻOtua, manatua ʻi he kau Kalisitiane kotoa pē ʻoku nau fakamoʻoni ʻi heʻenau tui, ʻi he ngāue, ʻi he feituʻu ʻoku nau ʻi ai, pea aʻu pē ʻo movete ai honau ngaahi fāmili, pea aʻu pē ʻo mole ai ʻenau moʻui. He ʻoku mahuʻinga ʻa e tui, he ko e tui pē te mau aʻu atu ai ki he ʻAfiona. He ʻikai te mau fononga ki ho ʻAfio ʻi he hingoa ʻo e Siasi. He ʻikai te mau hū ki he puleʻanga ʻi haʻamau ngāue lelei. He ʻikai te mau hū ki he puleʻanga ha toe meʻa. Ko e puleʻanga ʻo e ʻAfiona, ko e puleʻanga ʻo e kakai tui. Pea ko e tui ko ia ʻoku fiemaʻu ke mau fakamoʻoni. ʻOku ʻikai fakamoʻoni meʻa ʻo kimautolu, ka mau fakamoʻoni ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ngāue heʻemau moʻui. Ko e talaʻofa ia, ko e tāpuaki ia. ʻEiki, tāpuaki mai e kaveinga ʻo e pongipongi ni. Tuku ke ʻoua te mau fanongo pē ki ai, ka mau foki pē mo ia ʻo fakakaukau ki ai, ko e tefitoʻi maka koloa eni ʻemau kau he lotu, ko ʻemau tui. ʻOku ʻikai ko ʻemau kaungā fononga ki he lotu. ʻOku ʻikai ko ʻemau kau mei hiva. ʻOku ʻikai ko ʻemau fua e kavenga. ʻIkai. Ko ʻemau kau he lotu, ko e Kalisitiane ʻa e ʻAfiona, ko ʻemau tui kia Sīsū Kalaisi. Ko ia pē ia ʻa e hala, ko ia pē ia ʻa e moʻoni, ko ia pē ia ʻa e moʻui. ʻOku lea ki ai e ʻaposetolo ko Paula, kapau te mau fakamoʻoni ʻi homau loto, ko Sīsū ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, kuo mau maʻu e haohaoa. Pea kapau te mau lea ʻaki, kapau te mau malanga ʻaki, ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, te mau maʻu e moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e maka koloa eni ʻo ʻemau kau he lotu, ke mahino ʻoku mālohi ʻemau tui. Ko ʻemau ngāue ʻoku fai moʻoni pea moʻoni tonu, fai tui pē ʻemau meʻa kotoa pē. Ka mau fai ha ngāue, fai ʻaki e tui. Ka mau fai ha fatongia, fai ʻaki e tui. Meʻa kotoa pē ʻoku mau fai ʻi he siasi, Muʻa ke tau tuku muʻa ke fakamanatu ʻa e kavenga ʻa e Siasi, ʻAmelika, Tonga mo Haʻapai, kau taki ʻo e ʻaho. ʻI heʻetau hūfia ʻa e Palesiteni Donald Trump, ʻo e Kapineti, kau Senatoa, kau Alea, Kōvana mo e kau taki ʻo e ngaahi siteiti, pule kolo, mo e kau taki ʻo e ngaahi kolo ʻoku tau nofo ai. Pea tau lotua ʻa Tama Tuʻi, Tau Fakafofonga, Taʻahine Kuini, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo, Palēmia, Houʻeiki Nōpele mo e kau taki ʻo Tonga, kau taki ʻo māmani kotoa, ke fakaʻotua ʻenau taki ʻo fakahoko ki he kakai, e fonua mo hono ʻātakai. Pea nau ʻapasia mo tauhi ki he ʻOtua, moʻui ʻi heʻenau toʻo fatongia. Fakaʻosi pē ʻa e 72 ʻa e ngaahi Saame, ʻuluaki ki he 8, Selemaia vahe 29, veesi 7 ki he 11, Mātiu vahe 12, veesi 25. Mo kātaki ʻo meʻa ke tau hiva tuku ʻi hono 234 himi, ua, tolu, fā, hiva ki he ʻEiki lahi ko Sihova. Hiva pea fakafetaʻi.